Kan malaikat dia nak ikut gegak je. Disalai bangai ledum nana kapegah drok malaikat. Nyamban ka. Yang kenara baik amai ayah. Ya go drop komentar sang kamera hageron pegahna. Malaikat hana gemaksi dengan Allah. Tanyo manusianyo aga yang kurang bersyukur nah. Mesti tak pegah ada butoi tak tegur bengeh hewanya dipegah tanyo iri. Padahal kan iri makaji ke pegah kami tanyo hana tabut tauhid Allah tamari je ke kafe. Menyo tak butoi dak pingat pu bengeh nama tak butoi dak pegah. Pegah ra malaikat memang betul malaikat le. Ya wajib tak turi le tanyo 10 ro malaikat. Kanyo. Berarti meyoji puturi roy pegah roy malaikat ni berarti ji malaikat ketiblah. Makaji nebut tauhid beta salah nemari je ke kafe. Ayah, dibantu mak hati-hati. Kita jai rujat mak. Gara-gara pegang dawali lagi malaikat. Banyak. Nama ngak demon rumah. Ubah mangat. Oh, coba yo le tiba mangak. Pungkonan. Kunum. An uroyo payah ragut. No ah, kau no. Angkot apa? Kau no. Angkot no. Bukan apa betul bah. Ai mana ai menghadap pada rumah. Coba yo le tiba. Mak alinya mau nak ayah. Ayah, dibantu mak hati-hati. Kita jai rujat mak. Gara-gara pegang dawali lagi malaikat. Dawali lagi malaikat. Ada kegap. Manyan hai bahasa orang Jerman memangnya ya anak salah drone hai mak. Memang bahasa orang Jerman menan ke pegah menyurung ged berarti nyan malaikat lagi anak mien nah. Dia khung kan anak mien bayi nyan malaikat. Ya, kayak mana? Berarti glih dah, glih ti. Mana kayak mak hai luk dah bang tu drone ni nah. Mana awaknya aduh jauh-jauh drone mak. Dibantu saya han beuh. Dari hujan mak ya habis tu. Disalai bangai ledum nana kapegah drok malaikat. Nyamban ka. Yang kenara baik amai ayangnya. Nambai bersama-sama lagi malaikat baik obang bangai drok ina tidak. Kapegah drok ke nabi. Kajak li lemo ke di. Kecok apa sidom ka paju baik obang bangai drok. Kan malaikat dia nak ikut gegak je. Kak pajanji ke malaikat ketiblah ni mudawadi. Kobra ngen nego bacara pegah baron kak. Maka je dan pegak bangai kak. Dipikir-pikir le bete kai kenang tenak lego dikul lego pemalai lego ka pegah ini tu ka pegah iri kan iri malaikat yang sudah ulung nah ti peloro pajanji ke malaikat di belah haji mioji malaikat bi contoh yang ke pelumah yang ke be pegah bangai nyoka ngai nam batik to ina mak jaro tua-tua gule-gule dro pamita firana mo ban piron pi ka sama Allah hai ka berkat Tuhan ka jin piuh gede betan karat tenak lego bengi Allah malaikat malaikat drone abe kena tena bugom nyo ge malaikat kan gede ala o tatia nak tuja gede benua lain nah malai bang sace hana ban pi marwah gede waron kerja ge akai ya do bega bangai. Assalamualaikum Dek Nong. Kiban Dek Nong, kiban. Kasih flower, kasih viral. Alhamdulillah Dek Nong ya. Begat bujroh yang naik Dek Nong yo. Nayan turi Dek Nong yo. Mbak ya go drop komentar sang suci betul kali ya. Ban jangan kalau lera-lerakan kiban Dek Nong yo. Mbak go drop ke gop sang kabutoi cat ya ti muda wali lampu bak lai kena hati nyan nyoi muka urang jangan kalau ni kau beres ya benar lah rasa kasih sayang kau nikun ke go lon masalah long tuha long hana long gok ro hana long susut baje no lam TikTok ya hana long susut baje nya ni nane turi nya luar biasa Dek Nong. Selamat atas naik kamera hageron pegahna. Malaikat hana gemaksi dengan Allah. Tanyo manusianyo aga yang kurang bersyukur nah.
Mesti tak pegah ada butoi tak tegur bengeh hewanya di pegah tanyo iri. Padahal kan iri maka ji ke pegah kan menyo tanyo hanat tabut tauhid Allah tamari je ke kafe. Menyo tak butoi dak pingat pu bengeh nama tak butoi dak pegah. Pu pegah ro malaikat memang betul malaikat le. Ya wajib dak turi le tanyo 10 ro malaikat. Kanyo. Berarti menyo ji puturi roy pegah roy malaikat ni berarti ji malaikat gitulah. Maka ji nebut tauhid beta salah namari je ke kafe. Betul dah kak, pu malaikat kaja kata pu cewek. Malaikat kan agak maksin dengan Allah. Nyo nak urang pegah, nyo bu kat salah. Mek salah mari je ke kafe. Ni dinga nyo nak urang pegah mek bengeh ne urang ro ne. Ditegur nya kakak karena hanai ile keluar ni mah. Ate buka urang ro ne tok hana urang lain. Aje ni pegah ditok bu betul bacu. Mek gadoh ni maksin dengan Allah ka urang ro ne. Allahu akbar. Bengeh. Hai.